George Lucas'ın yarattığı Star Wars evrenindeki Jedi üstadları, güce olan derin inançları ve bu inançlar çevresinde şekillenen yaşam tarzlarıyla bilinirler. Bu yaşam tarzı, 17. yüzyıl filozofu Spinoza'nın panteist felsefesiyle şaşırtıcı derecede benzerlikler taşımaktadır. Bu videoda bu benzerlikleri ele alacak ve panteizmin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Spinoza, 17. yüzyıl felsefesinin en önde gelen rasyonalistlerinden biri olarak kabul edilmiştir. Hollanda altın çağının önde gelen filozofu olmuştur. Spinoza Amsterdam'da Portekiz Yahudi cemaatinde büyümüştür. İbrani kutsal kitabının doğruluğu ve Tanrı'nın doğası hakkında çok tepki çeken fikirler geliştirmiştir. 23 yaşındayken kendi ailesi de dahil Yahudi cemaati tarafından dışlanmıştır. Kitapları daha sonra Katolik Kilisesi'nin yasaklılar listesine girmiştir. Çağdaşları tarafından sıkça ateist olmakla itham edilse de yapıtlarının hiçbirinde Tanrı'nın varlığını reddetmediği gibi Teolojik ve Politik İnceleme adlı kitabı incelendiğinde peygamberi de reddetmediği görülür. İncil'in tahrif edildiğine inanır ve bunu ispatlamak için İncil'den ayetleri referans gösterir. Zamanında anlaşılamayan pek çok filozof gibi Spinoza da yanlış anlaşılmanın muhatabı olmuş, tuhaf bir çelişkiyle hem en büyük din düşmanlarından biri sayılmış hem de eserinin temel kaynağının Tanrı sevgisi olduğu söylenmiştir. Bununla birlikte Spinoza'nın gerçek bir bilge yaşamı yaşadığı aktarılır. En büyük eseri Etik adlı kitabında şu ifadeleri kullanmıştır. Var olan her şey Tanrı içinde vardır ve Tanrı olmaksızın hiçbir şey ne var olabilir ne de kavranabilir. Hepimiz kutsal ve mutlak bir tözün görünümleriyizdir. Bu anlamda Tanrı bir tözdür. Yani kendinden bir nedenle ve zorunlu olarak töz vardır. Düşünce ve uzam Spinoza'ya göre Tanrı'nın iki temel niteliğidir. Böylece o Kartezyen felsefedeki soruna kendince bir çözüm getirir. Düşüncelerin ve fizik nesnelerin tek bir tözün değişimleri olduğunu öne sürer ve Tanrı'yı her biri ebedi ve sonsuz özü ifade eden, sonsuz niteliklerden oluşan bir töz olarak tanımlar. Bütün bunlar Spinoza felsefesinin metafizik gücünü ve anlaşılmaktaki zorluklarını göstermektedir. Spinoza felsefesinin gücü de, güçsüzlüğü de kavramlara kattığı özel içeriklerdedir. Spinoza felsefesinden çıkan sonuç ise daha da çarpıcıdır. Tanrı ile doğa ayrık değil, özdeştir. Bu sonuç mantıksal neden ile gerçek nedenin özdeş sayılmasına paraleldir. Dolayısıyla da Tanrı bilgisi ya da Tanrı'yı bilmek, entelektüel Tanrı sevgisi, Spinozacı metafiziğin çıkış noktasıdır. Ona göre tüm evren Tanrı'nın bir tezahürüdür ve her şey bu tözün biridir. Dolayısıyla evrendeki her şey Tanrı'nın varlıklarının bir ifadesidir ve tüm varlıklar bu tözün parçalarıdır. Spinoza'nın bu töz tanımı Jedi'ların güç tanımına benzemektedir. Jedi'lar gücü her şeyi bir arada tutan ve yaşayan bir enerji olarak görürler. Jedi'lar gücü sadece bir savaş aracı olarak değil, aynı zamanda bir yaşam rehberi olarak da kullanırlar. Onlar için güç, değişim, içsel denge ve evrensel uyumun bir kaynağıdır. Jedi üstadlarının yaşam tarzlarına baktığımızda panteist inancın izlerini görüyoruz. Jedi'lar gücü bireysel arzuları için değil, genel bütünlüğün iyiliği için kullanıyorlar. Bu Spinoza'nın bireysel benliği aşma ve evrensel uyum sağlama fikriyle örtüşür. Jedi'lar kişisel hırslardan ve duygulardan arınmış bir şekilde yaşamaya çalışırlar. Bu onların güç ile olan bağlantılarını güçlendirmelerine yardımcı olur. Spinoza'ya göre özgürlük, doğa yasalarını ve Tanrı'nın iradesini öğrenmekten geçer. Bu anlayış Jedi'ların eğitimlerinde de görülür. Jedi'lar gücü öğrenebilir ve ona uyum sağlamak için uzun süre eğitim alırlar. Meditasyon, eğitimlerinin merkezinde yer alır. Onları güce bağlar. Jedi'lar meditasyon yoluyla içsel huzuru bulur ve evrenle uyum içinde olurlar. Bu onların gücü daha derinlemesine anlamalarını sağlar. Bu eğitimleri onları sadece savaşçı değil, aynı zamanda bilge birer rehber yapmaktadır. Gücü anlamak, Jedi'lar için evrenin doğasını anlamak ve onunla uyum içinde yaşamak demektir. Bu Spinoza'nın Tanrı'yı ve doğayı bir bütün olarak kavrama çabasına benzer. Jedi'lar ve Spinoza'nın panteizmi ortak bir inancı paylaşmaktadır. Bu inanç, evrendeki her şeyin birbirine bağlılığıdır. Jedi'lar gücün tüm canlıları birbirine bağladığına inanırlar. Bu bağ sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir bağdır.
Bu bağı hissederek doğayla ve diğer canlılarla derin bir uyum içinde yaşarlar. Panteist felsefede bu uyumu ve bağlantıyı vurgular. Ona göre her şey tek bir tözün farklı ifadeleridir. Töz, evrendeki her şeyi birleştirir. Jedi'lar, her canlının evrenin bir parçası olduğunu inanır ve bu nedenle her canlıya saygı gösterir. Her eylemin evrendeki dengeyi etkilediğini bilir ve bu nedenle eylemlerinin sonuçlarını dikkatlice düşünürler. Bu inanç sayesinde doğayı ve diğer canlıları koruma sorumluluğu hissederler. Tüm yaşam biçimlerine saygı duyarlar. Onlar hayatı korumak için çabalarlar. Bu onların yaşam felsefesinin temelidir. Spinoza'nın panteist felsefesi de benzer bir sorumluluk duygusunu teşvik eder. Ona göre doğanın ve evrenin bir parçası olarak her birey diğer canlılara ve doğaya karşı sorumludur. Bu onun etik anlayışının temelidir. Evet arkadaşlar, Star Wars evrenindeki Jedi'lar ile Spinoza'nın panteist felsefesi arasındaki benzerlikleri anlattığımız videonun sonuna geldik. Ne dersiniz? Sizce de Spinoza'nın töz kavramı, Jedi'ların güç kavramı ile benzerlikler içermiyor mu? George Lucas bunca zaman Star Wars filmleriyle panteizm propagandası yapmış olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bize bildirin. Yorumlarınızı ve geri bildirimlerinizi gerçekten önemsiyoruz ve sizinle etkileşimde bulunmaktan mutluluk duyarız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve özgür zihinlerle kalın.